Good morning, be braves. I miss you so much. Mag-breakfast ka dyan, ha? Bigay lang. Shoutout sa lahat. Hi. Kape. Kape, guys. Kape, good morning. Kape. Obaltin lang malakas sa pang-umaga. Hello, babe. I wish you be braves. Money. Walang tinapay kundi money lang. Money ang pulutan niya. Tinapay na diha.